Hello family members khan, aji laga ekta bishi sad news ekta ase. Moi laga sathi laga ghor tu kali rati hawa pani gira time te enika pura retaining wall giri ne enika ghor khan sob damage hoi jai ne saman khan enika bahar te sob olai dine ase. Tai khan line tu charta ghor ase. Etu khan sob saman khan bi enika bia hoi jai ne etia tai khan etia saman khan sob bahar te enika bandi bandi ne manu la ghor te enika thaki ase. To moi olop dikhai di dibo, bahar bia hoi jaise retaining wall. Aro etia saman khan etu ase wall tu enika giri na ase. To bishi mon dukh la kotha ase. To etu karne family members khan etu sathi karne bi, tai karne bi kali rati la incident kinika hoise olop sathi ke bi ekbar hudia hudi kuri sai sabo. To sathi etu ase, to tai ke ekbar olop kinika kinika hoise aro tai khan kinika kinika hoise to olop hudia hudi kuri sai sabo ghor tu. To kali tu kinika kiman baji te kinika kinika hoise? Acha. Thank you so much. Athong apni eneka moikhan la dukh sukh eneka happen kura khobor huni kena apni moikhan ke pungcha tu moi bishi khushi pa ase. Moi nakobole thakishe hoile bi bishi mon bikhai ase. Notun family suru shadi hoi kena etu sali ase. To aman tu thaka manu bi nai, eneka bhara chutu te bera ghor chutu te eneka te thaki thaki time te eneka hawa pani achanak ahi kena ama khan khongmai thakishe. To 3 baji eneka te ase. 3 baji na? Oi, 3 baji te eneka ahishe, maiki ami tintu yate eki lo khongmai thakishe. Gorom hwa pra lower te khongmaishe. Yate ekta alimar thakishe. Aru yate table thakishe. To ami jun la opor te ahi jaishe etu. Hoile bi Isor morom pra bishi ami jun te save kurishe. Tai ke table pra chapai dishe. Hoile bi tai kapra blanket uri kena khongma pra eku jokhom pa nai, khali etu opor te lagishe. To maiki tu etu moina aha hapta khali bacha bi jabole Bacha pabole time pongchishe. Hoi, pongchi jaishe. Acha. Etu bhabna kuri thaka time te eneka hoi jai kena ami jun tu eta tu homeless hoi jaishe. Etu karne moi bishi kandi thakishe. Hoile bi maiki pra bi koishe, eku nahoi, jokhom pa nai. Etu karne notun aro planning kuribo koishe. To maiki tu pregnant thakishe, tai ke save kuribo nimite moi table te thakaishe, yate pra thakai kena tai matha te pra moi ulai dishe. Hoile tai jokhom pa nai koishe. To ami jun tu saman naloile bi ulai jabo karne ulaishe le pura ghor tu chapta hoi kena darwaja bi kholibo napara hoi jaishe. Etu ase, moi tao ekta paishe. Tao ekta pai kena etu pra bera ghor tu kati kena chanda kurina maiki ke tate pra moi save kurishe. Aro saman tu hoi manu nisna tu bishi tu nai hoile bi ekta duita hajira ek din jabo, spoon ekta, pati ekta kini rakha la saman tu bia kuri dishe aro pani pra sob blanket khan bi sob bia hoi kena etia gua te bijai kena rakhi ase. Aro moi bahar side phale bi landslide kinika girishe etu dikhai dibo. Aro moi khan la kapra khan bi sob bahar te ase. Dikhai dibo. Sabi etu darwaja etu ase, etu kali rati tu enia sabi etu sob bhangai na. Etu bi bon hoi na thakishe hoishe, darwaja etu bi khulibo napara hoishe etu ase. To tai pra tao pra olop kati ne etu chinta kurne na tai la maiki la etu jan enika bachai dishe hoishe. To aro bishi ekta sabole tu hoile tu ekdum normal nishina ase hoile bi ekdum ekta bitor te kinika happen hua time te kinika moikhan pra bi feel kuri ase aro kinika tai khan kiman mon dukh hoina tai khan ena thaki ase. Moikhan bahar manu khan pra tu puja manu khan pra tu pujibo aro napuja khan pra tu hoile tu eman etu normal bhabibo hoile bi etu life te ekta bishi ekta mon dukh enika happen hoina ase. To moi la family members khan ke moi request kura tu hoile tu moikhan pra eku dibo napare hoile bi prarthana te pra tai duijon la family joldi aro etu la line, etu line te kiman jon thaki ase tai khan la joldi rasta khuli dine chutu ekta saman hoile bi enika lobo para la aro joldi tai khan ke rasta khuli dibi koina prarthana te modot kuri dibi de koina moi etu short pra etu dikhai dia ase. Ghor tu enika damage hoi jai na ase, enia capsized hoi jaise. To moi piche phane bi dikhai dibo. Ghor bi enika charta ase. To next ghor tu etu ase. hawa pani gira tu ghor khan sob enika. Etu bi 3 feet nishina tu hoile tu bitor te under te khushi jai na ase wall giria karne. To etu khan bi yate brother khan thaka khan bi student khan bi kote jaise, saman khan olai loi loi na bahar te jai na ase. Malik khan etia kon bi nai. Aro tinta number tu etu ase. Tinta wala ghor tu etu ase. Etu bi enika ase. Etu bishi mon dukh la kotha ase. Aro charta wala number tu etu ase. Tai khan line te charta ghor thakia. To enika sob bia hoi ja karne tai khan upai nathakina saman khan olai loi loi na bhara ghor te thaki ase. Moikhan hoile bi iman dukh pai na tai khan bi enika manu khan la ghor te saman ekta chutu hoile bi loi na enika bera la dikhi na bishi mon dukh lagi ase. Etu karne prarthana te modot kuri dibi de koina moi dikhai di ase. Enika giri na ase wall tu. Ghor tu etu. Aro moi ekta ami Naga manu, ami la kiman jun moi la video sai ase. Ama khan charta family ase. Aro student duijun family ase. Duita ghor ase. Ami ekta request kuri ase, apni khan bishi moi madad lagise, hoile bi media khan tu matibo na ki bhabise, sorom bi lagise, aro matibole bi bishi early morning thakise, 3 baji, exact 3 baji te hobo. Etu karne kun ke moi dukh la tu na koi kena, aro manu khan pra bi media khan tu namati thakibi koa karne moi thik ase koina thakise. To etu kile moi apni khan ke dukh tu kobole mon ase koile, saman bia opor te aro duijun student ase, ekta graduation hoise, tai la documents pura certificate khan sob pani pra biji kena lobole napare. Etu kinaka hobo? Apni khan etu bishi apni khan comments kuri sabi, kinaka hoi kena bhal hobo. Aro yate Abu Thong bi ase. Bhai Abu Thong bi ase. Tai student ase. Etu moi la next ghor te bohibole di ase. To tai la textbook, notebook khan sob biji jai na tai kali ki school te loi jabo. Etu bi moi khan bishi tension ase. Etu karne etu dukh share kuribole media khan mati thakise loi bi namatibi, eku nahoi koina thaka pra moi apni khan ke kun ke bi kobo para nai. Hoile luckily moi la khobor huni kena athung pra mon bikha ase, moi ekbar tai khan hudi sabo koina tai aise koise. Bishi khushi pai ase tai ke. Etu karne tai ke bi thank you. Moi khan ke eneka moi khan la dukh huni bole aha tu aro sai dibole thaka apni eneka dukh na nijor la kam chari kena aha tu moi bishi khushi paise de, koina janai de. Thank you. To yate sathi para ki koise, ami khan sob huni loise, etu karne ami khan eku dibo napare, hoile bi Isor logote joldi rasta khuli dibo na modot.